Postoji crveni traktor na proljetnoj farmi i radi teško cijeli dan. Ako postoji problem ili posao teži, Traktor Tom će spasiti dan. Traktor Tom, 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 što bi uopće bez tebe. Traktor Tom, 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 hura, mi ne bi mogli bez tebe. Bilo je vrijeme berbe plodova na proljetnoj farmi i svi plodovi su bili spremni za branje. Vizi je žeo pšenicu. Fija je bila u voćnjaku i brala jabuke sa Bazom. Met je brao kupus sa Revom. A Tom je odvezao povrće u prikolici do dućana i sad se vraćao natrag. Svi su naporno radili. Osim ovaca, naravno. Te šašave ovce. O ne! Problem s prikolicom, Tome? To si ti rekla. Pitam se što sad to ovdje smišljaju. Bolje da maknem to deblo s puta prije nego se dogodi neka nezgoda. To je već bolje. Sad ga nitko više neće otkotrljati. Bog Tome, Fite već čeka. Trebaju još kutije za jabuke. A ja sam baš traktor za taj posao. Ja isto mogu voziti sanduke, Tome. Napuni me. Dobro, Baz. Evo, izvoli. Stavi tu naprijed, Tome. Jesi li siguran, Baz? Haha, super, posao. Oprezno vozi, Baz, ili će ti sve ispasti. Posao. Wow, Fi je zaposlena. Znam, ja sam joj pomogao. A za to su se vrijeme ovce prikradale polju. Što li sad smišljaju? Fi je pokupila sve jabuke do kojih je mogla doseći rukom. Sada još treba kupiti one koje su visoko. Ja ću ti pomoći, Fi. Hvala, Tome, ali uzet ću ljestve. Ali ako želiš pomoći, možeš prikopčati prikolicu i natrpati u nju pune sanduke jabuka. U redu, Fi. Nema problema. Ali kad se Tom vratio u staju, jako se iznenadio. Baz, kud je nestala moja prikolica? Ne znam. Tu sam je ostavio. Dobro se sjećam. Pa sad očito nije tu. Možeš izgubiti nešto malo tu u staji kao vile ili šešir, ali da je prikolica, tu sigurno bi ju vidjeli.
ne sjećaš dobro, Tome. Možda je negdje na cesti. Jadni Tom. Njegova prikolica nije nestala sama od sebe, nego su je ovce uzele i nisu željele da je Tom pronađe. Ispričavam se, mogu li proći? Ovce su mi totalna zagonetka, Baz. Nikad ne znam što će iduće smisliti. Ne znam ni ja, Tome. Rekao sam ti da sam je ostavio tu, Baz. Ma gdje može biti? Tomova prikolica je kraj rijeke. Ovce su je probale odgurati na drugu stranu. Netko ju je sigurno uzeo. Misliš, Tome? Ali tko bi htio prikolicu? Znate li vi gdje je moja prikolica? Ne brini, Tome. Ja ću ti pomoći odvesti sanduke. Hvala, Tome. Gdje si tako dugo? Ne mogu naći prikolicu. Siguran sam da sam ju ostavio u staji, ali je nestala. Ne brini, Tome. Koristit ćemo moju prikolicu. Dobra ideja, Baz. Ne brini, Tome. Tvoja prikolica će se sigurno pojaviti, pa prikolice ne mogu nestati same od sebe. Stavi i na police, Tome. Oprezno, Baz. Pazi da ti ne ispadne. Neće. Posao, posao, posao. Ali to znači da moramo više puta voziti nego što bi morali s mojom prikolicom. Meni ne smeta. Ja volim raditi s tobom, Tome. Napuni me. Ali kad je Tom vidio Reva i Meta kako prazne sanduke sa kupusom, sinula mu je ideja. Tako je Tom poveo Reva u voćnjak i napunio ga sanducima jabuka što ih je Fi nabrala. Ja mogu nositi puno više toga, Tome. Ja sam veliki auto. To je puno bolje. Vratit ću se u sekundi. Čekaj, Rev, kud si krenuo? To je okolni put. Meni to nije problem, Tome. Ja sam brz. Sve će se prevrnuti, sve će se prevrnuti. Prevrnulo se. Oh. Gdje si tako dugo? Traktori su tako spori. Rev, vozio si prebrzo. Ispali su ti sanduci, a ti se čak nisi ni zaustavio. Oh. Puno je lakše raditi s Bazom. Za to vrijeme ovce su odvukle Tomovu prikolicu na vrh brijega prema gradu. Kako može Baz biti bolji nego ja? Ja sam veći i brži, a Baz ima samo jadnu malu prikolicu. Bazova prikolica možda je mala, ali on barem pazi što i kako radi. Tomova prikolica! Tomova prikolica! Baz, vrati se! Moja prikolica!
Znači, ovce su mi uzele prikolicu i mislio sam da nešto smišljaju. Hvala, Baz. To što si našao moju prikolicu je najveća pomoć do sad. Sad, kada je Tom imao svoju prikolicu, završio je sa vožnjom sanduka vrlo brzo. A ovce su našle još bolji način da se zabave.